Kali. Cara merendamkan beras ketan. Ketan, nah, ikan ketan. Buat lemang. Apa lemang, ya, Pak, ya? Ya, lemang. Acara apa ni, Pak? Lemang buluh. Limong buluh. Limong buluh. Lemang buluh. Iya, tadi. Iya, tadi. Uma nyang lagak that na. Uma omeh dah iya. Tidak bermanfaat. Apa namanya drop bro ni? Mana drop duit? Ni acara apa ni, Dek? Bakar lemang. Bakar lemang untuk acara kurban, ya? Acara menyambut kurban. Ah, ya, ya. Pecah langsung. Punya katuha kan. Mengkur kan. Sampai hati-hati dah. Saya berubah. Bantuan Presiden Republik Indonesia. Kurban, kurban. Ya. Ya. Ada mau dah. Bang, ini bang kamu tahu. Nah, ini nanggung dah. Aduh. Nanggung hidung lo. Ha? Nyang tiga dah jamaah ju. Dua na moto nah. Nyang empat jamaah keu na moto. Ah, jadi si, ah. Ah, jadi. Turun hidung. Weh, raja dah bentuk pun dah. Nyang pat bentuk tu, bak limeng. Bak limeng je. Kai mana tu? Nyan mati ke, Bang? Bang. Nyan. Makan lemang. Kan apa kan? Na ureueng peuranan ulèe ya. Boleh. Masih na. Aneh na. Ya, lagi buah lekang. Oh, ya. Pak kuape kunia lé na ijak. Oh. Oke, oke. Lam, Kok apa mau utang ya? Kuat tu. Pakaian. Bagaimana, Zir? Enak? Mantap. Ah? Kembali ya. Mantap, ah? Apa ni dia kat ni, Fok? Lemang lalu tiga ni. Lemang, lemang. Alah.